Bonswar, bilten nouvel pour ozordi Vandredi le 22 Mars. Nou demar nouvel avek gran tit aktyalite. Lasanble Nasyonal pa'n reisi tonm dakor lo prozedlwa lo lamannman saler servis piblik e deba pou kontinyen pli tar. 84 fanmir ki'n ganny lasistans welfare i aprezan kapab fer zot komisyon de baz atraver sistenm kart elektronik STC. Minister Zafer Lafanmir in rekonpans 200 travayer ki'n fer 25 an servis dan kad son seremoni award anyel ki ti fer apremidi pour koensid avek lazournen bann travayer sosyal ki ti Mardi. E lo kote enternasyonal, i annan Premye Minis Britanik Theresa May in ganny ankor 2 semenn pour vin avek en solisyon konkret dan demars pour sorti dan Linyon Eropeen. Bann detay aprezan. Deba dan Lasanble Nasyonal lo prozedlwa pour ogmant saler travayer sekter piblik in ganny ranvoye pour pli tar. Mardi, Lasanble ti aprouv prensip zeneral sa prozedlwa, me zot pa ti kapab al dan staz komite. Dirizan lopozisyon ti dir ki fodre fer serten sanzman akoz i pa zis. Pour dirizan lopozisyon, sa ki gouvernman ti propoze Mardi dan sa prozedlwa lo logmantasyon dan saler travayer sekter piblik i pa zis pour dimoun ki ganny en lapey tre ba. I fer provizyon pour en logmantasyon 5% pour tou travayer sekter piblik, 5% san pran kont ki ou lapey. Ki vedir bann ki ganny lapey en pe pli ba i ava benefisye avek mwens ki 300 roupi, tandis ki bann ki lapey i o ava ganny ziska 4000 roupi. Alor, Mardi, lopozisyon LDS ti dir ki zot aprouv prensip e merit sa prozedlwa, me fodre ki annan sanzman ladan. Bomaten, ler i ti vin dan Lasanble Nasyonal, Minis Jean-Paul Adam, ki ti reprezant Minis Finans dan faz komite, ti fer en deklarasyon. Zot pa pare pour sanz sa ki'n propoze. Msye Speaker, apre dernyen deba ki nou ti annan Mardi, nou'n rekonnet pour dir i annan plizyer pwen ki'n ganny met devan par bann manm lopozisyon. E nou'n ouver pour nou angaze avek zot pour nou kapab diskit sa bann diferan opsyon. Me letan nou'n analiz sa bann opsyon dan son profonder, nou vwar ki pa anmenn en meyer benefis pour nou popilasyon e pour sirtou bann travayer sekter piblik vizavi sa grid ki deza an plas e avek sa logmantasyon ki ganny prevwar. Akoz okenn, e byensir, i annan posibilite si en dimoun i anvi fer en sanzman, mon kapab dir ki ou zis tir o plenner e ou met ladan, me eski sa pou soutenab, enn? De, ki lenpak ki sa pou annan a long term? E trwa, eski vreman nou pou kapab siport bann dimoun ki pli dan bezwen, parey nou ti ava anvi fer, gardan an tet tou sa bann eleman ki mon'n deza mansyonnen? E la, apre, deba ti konsantre lo pozisyon gouvernman. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti fer remarke ki pri lavi i deza tro ser. 40% popilasyon pe viv dan lapovrete, i ti dir. E nou pe viv dan en sitiasyon spesyal, en sitiasyon eksepsyonnel. Prenan an kont sa kantite difikilte ki en gran kantite dimoun pe travers ladan, zot pa pare pour aprouv en logmantasyon par poursantaz parey in ganny propoze. Akoz sa i vedir ki sa ki pe ganny pli byen peye pou ganny plis, e sa ki pe lite pour fer de bout zwenn pou ganny mwens. Annou, dan sa moman presi, dan sa moman presi, annou partaz sa 62 milyon roupi, annou partaz li pour ki sakenn i ganny menm sonm. Pour ki sakenn i ganny menm bout. E manm proporsyonnel parti US, Sebastien Pillay, parmi bokou largiman ki dir prouve ki pozisyon LDS i pa lozik, ti osi dir ki sa ki Msye Ramkalawan ti pe propoze i an prensip pe defavoriz sa bann menm dimoun ki dir i oule ede. I annan en pwen, i annan en pwen ki'n ganny souleve, e sa pwen i enportan, Mr Speaker, ki nou met an perspektiv dan sa pei. Pour en kantite letan, en kantite letan, parti SPUP, parti SPPF, Parti Lepep, e ozordi United Seychelles, in ganny akize pour soutir dimoun pour pa travay, soutir dimoun pour donn zot welfare, soutir dimoun pour pa fer isi, pour pa fer laba. Ozordi, ler nou fer tou zefor pour kit sa bann prensip, pour ankouraz nou pep pour travay plis, lopozisyon i vin ek mezir pour retourn sa pep dan sa menm kalite sitiasyon. Be ki mon kapab konpran ek sa bann dimoun, Mr Speaker? Me manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henry, ti dir non, i pa leka. Sa ki nou pe diskite, i en kare lo en bout papye dan en Bill ki gouvernman in vin avek. Sa kare la, i en kastrol manze lo en latab. Aprezan lo sa latab, i annan diferan dimoun pe asiz otour. Dabor, i annan bann pozisyon konstitisyonnel, Prezidan, Minis, bann lotorite parey CAA, enkli nou Lasanble. Apre, i annan bann civil servant, par egzanp, i apel bann profesyonnel. Apre, i annan bann ki en pe pli ba, nou apel zot bann en pe pli vilnerab. Prezan nou, nou pe dir dan sa kastrol manze la, tou dimoun, pozisyon ki LDS pe pran, se ki tou dimoun i bezwen ganny en lasyet manze. Sa propozisyon ki zot, zot le dakor avek, ki gouvernman in vin avek, i pe dir bann ki pli o, ki li deza i pe ganny loto, i pe ganny drayver, i ganny fuel allowance 5600, ki konsekaman plis ki minimum wage, i pe ganny sekirite kot li, li i kapab ganny kat lasyet. Pour fini kont, manm LDS pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti propoz en mosyon pour kontinyen deba dan staz komite lo sa prozedlwa pli tar. Speaker ti permet sa mosyon e ti ganny aprouve par 17 manm, deba pou kontinyen ler Lasanble a nonm en dat pli tar. En rapor ki Lofis Oditer Zeneral in fer lo resours lamarin e zesyon lakot in montre ki napa kordinasyon dan bann proze resours lamarin e zesyon lakot e bann rikord pa pe byen ganny garde. Dan sa rapor, Oditer Zeneral in dir ki si Sesel i anvi ariv lo target devlopman soutenab 2030, i enportan ki lotorite i donn sa de sekter plis latansyon e tou bann lorganizasyon enplike i travay ansanm. Resours pwason ki pe diminyen e osi problenm lerozyon lakot pe ganny sirveye tre pre par diferan lorganizasyon e lazans gouvernman. Me en rapor ki Oditer Zeneral in fer sorti i montre ki bann diferan lazans pa pe neseserman travay ansanm pour zer resours lanmer dan en fason soutenab. Se sa ki'n ganny devwale dan en rapor ki Lofis Oditer Zeneral, an partenarya avek Lorganizasyon Afriken pour bann Lenstitisyon Siperyer ki fer odit, AFROSAI-E, in fer sorti. Zot ti prezant sa rapor dan en forum video avek bann reprezantan diferan lenstitisyon e lazans yer swar kot lotel Savoy. Oditer Zeneral, Msye Gamini Herath, in dir ki zot in vwar ki napa en plan kordinen an sa ki konsern zesyon lakot e resours lamarin. There is no integrated coastal management plan. So that is the need of the hour. I believe that government has started working on one, and there is a lot more work to be done. And also there are many other issues with regard to implementation of existing regulations, monitoring and overfishing, and the patrolling our EEZ zone for protecting our marine resources. I annan plizyer travay ki pe ganny fer dan kad progranm nasyonal pour Sesel ariv lo target devlopman soutenab 2030. Dapre Minis Lanvironnman, Wallace Cosgrow, plizyer travay pe ganny fer pour asire ki sa de sekter i ganny byen zere. En kantite landrwa kot i annan bann rock hammering ki ganny fer, bann beach rehabilitation ki ganny fer, apre i annan bann soft, sorry, hard engineering, kot landrwa i vreman, vreman, konman mon dir sa, ki'n ganny vreman afekte. Sa i travay coastal ki nou pe fer. Be osi i annan bann lezot travay ki nou fer anndan, pa anndan lakot, kot ki osi annan lefe lo ki arive lo lakot. So bann antretenir bann wetlands, fer sir ki bann larivyer i ganny byen antretenir pour anpes lerozyon ki al anmenn lo lakot. Oditer Zeneral in dir ki annan nesesite pour ranforsi prosedir ek regilasyon. Certain records are to be maintained properly and up to date so that the monitoring activities and the enforcement can be measured. And also, there are certain pieces of probably regulations and laws that needs to be brought in so that there will be emphasis on the monitoring of our human activities, which may be affecting the environment. Rapor in osi fer resorti ki rikord pa pe ganny byen anmase lo sitiasyon lerozyon lakot e resours lamarin. Wi, mon pa krwar i annan poor record keeping. Mon krwar i annan record keeping, me selman petet laform ki sa rikord i ladan, petet nou devret amelyor en pti pe. Rikord i annan, ki mannyer nou prezant li, ki mannyer dimoun i akse li, petet sa ki nou bezwen improve en pti pe. E mon dakor avek ou, nou bezwen fer serten travay lo sa kote pour nou kapab fer sir ki rapor, sorry, rikord i a laporte tou dimoun ki bezwen bann rikord pour kapab fer bann desizyon. Rapor in ganny soumet avek Lasanble Nasyonal e lezot partener ki konsernen pour osi ganny en kopi pour pran aksyon neseser lo la. E Dimans, apre Nouvel Sports, SBC pou pas sa video rapor Oditer Zeneral. Bann lakour ki ganny lasistans welfare in konmans servi kart elektronik pour aste bann prodwi debaz kot bann laboutik STC atraver pei. Oparavan, sa bann lakour ti ganny larzan welfare dan lanmen, me aprezan sa larzan pou ganny mete lo zot kart. Sa servis ti ganny anonse par Prezidan Danny Faure dan son ladres Leta Lanasyon mwan pase. Sa servis kart elektronik pour bann lakour ki ganny lasistans welfare i en kolaborasyon ant Lazans Proteksyon Sosyal avek STC. Lazans Proteksyon Sosyal, atraver son sistenm means testing, i kalkil larzan plis ki en lakour pou bezwen pour kapab aste son nesesite debaz. Oparavan, larzan ti donnen dan lanmen, me depi konmansman sa mwan, larzan pe al lo en kart elektronik ki sak lakour i gannyen. Enn fwa ki Lazans Proteksyon Sosyal in idantifye bann lakour ki merit ganny enn sa kart, en reprezantan sa lakour i al fer bann formalite pour ganny enn sa kart kot STC. Ofet, sa kart i preski parey bann kart royalty ki STC i ofer son bann kliyan. Kart i ganny anvoye kot Lazans Proteksyon Sosyal pour donn bann lakour. Apre sa, reprezantan sa lakour ki responsab sa kart i konmans fer komisyon kot nenport laboutik STC lo Mahé, Praslin e menm La Digue. Zot kapab aste prodwi manze, prodwi lizyenn personnel debaz. Si zot aste komodite ki pa tonm dan kategori prodwi debaz, lakes pa aksepte peyman. Par egzanp, ou pa pou kapab al aste bann prodwi lalkol, sigaret, dan gift shop, bann prodwi, bann household wares, parey bann prodwi elektronik, bann keksoz koumsa. E larestan i ouver. OK? Ou kapab aste ou dile, ou delwil, tou bann zafer, tou bann keksoz manze, tou larestan. OK? E sa la, e tre enportan osi tou, nou kit li ouver koumsa, nou ferm zis bann Ver milye sa lannen, sitiasyon distribisyon delo dan pei i ekspekte vin kritik. Sa i sa letan kot danm La Gogue pa pran servis. Alor dimoun pe ganny demande pour anmas otan delo posib, sirtou pandan sa peryod. En mesaz ki Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima in fer sorti alokazyon Lazournen Mondyal pour Delo, kot pwen for in lo lenportans konservasyon delo. In the face of climate change, I pledge that I will conserve and use water wisely for now and future generations. I thank you. Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima, Wills Agricole, i donn son langazman pour servi delo byen, en serman ki serten etidyan in osi fer. E Msye Agricole i dir ki sa serman i enportan, vi ki nou bezwen kontinyen konserv delo, sirtou avek sanzman klima ki afekte lafason ki lapli tonbe, kot swa i tonm mwens pandan letan ki nou ekspekte i letan lapli, ouswa si i tonbe, i sanz landrwa kot i tonm pli bokou. Akoz ou krwar i enportan pour anmas delo? Pour nou bwar, akoz delo i donn, konmsi donn nou lavi. Si ti napa delo, nou pa ti pou la konmela. Pour nou kapab ganny en pe delo pour nou bwar, pour nou kapab bennyen, apre pour nou kapab lav nou bann zafer. Nou bezwen prezerv li pour nou kapab sov li, pour nou pa gaspiy li, akoz i kapab parler fer nou bil pli osi monte. Kar i nou dan nou lavi toulezour. Sa serman ti zisteman pwen for aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Delo ki pe deroul anba tenm Leaving No One Behind. Pour sa lazournen, PUC ti'n organiz en legzibisyon dan Sant Kominoter Anse Etoile, kot zot ti pe osi montre diferan staz proze pour fer monte danm La Gogue. En proze mazer ki Msye Agricole in dir i anliny avek vizyon gouvernman pour fer sir ki tou dimoun dan pei i ganny akse avek delo bwar avek en sours ki soutenab. I dir ki en danm La Gogue ki pli o pou anmenn plis ki 6000 kib met delo an plis, ki anliny avek target lobzektif devlopman soutenab, ki dir ki tou pei i devret annan akse avek delo trete ver 2030. Sa proze ki'n konmanse depi Zanvye 2018, e nou pe mazinen termin li an first quarter, savedir by Mars 2020, ki kout anviron 185 milyon roupi, e pe i ongoing la. Parey zot kapab vwar par deryer mwan, nivo delo dan danm i preski demi plen, me ankor dan 3 mwan, sa landrwa antye i sipoze sek net pour travay kapab kontinyen. E la kot ankor nou pe demann piblik pour fer sir ki nou annan kot nou petet en tank ki kapab anmas en pe delo ler lapli i tonbe, ki de mannyer nou pa met presyon lo PUC pour kapab supply delo, akoz la kot pwen vreman kritik. E zisteman, apard travay ki pe ganny fer lo danm La Gogue, PUC ti pe osi promot progranm ki pe ofer piblik tank delo. Donn bann kliyan plis lenformasyon lo lafason pour fer laplikasyon, benefis sa tank, e osi bann keksoz ki zot bezwen anmennen ler zot pe fer zot laplikasyon. So, si i annan dimoun deza ki vini ozordi ki enterese, zot kapab apply, apre anmenn zot bann kotasyon, e mannyer zot kapab benefisye. Nou pe osi profit lokazyon akoz i annan en pe letan deza ki PUC pe servi sistenm SMS. Pour le moman, nou kote komersyal, sirtou konsernan zot bann bil, me byento PUC pou servi li pour fer bann mass SMS, par egzanp, dan sans ki i annan kouran koupe oubyen lenteripsyon dan water supply. So, nou kot customer service, lo en baz toulezour, nou anmas bann nimero telefonn e osi email, e mannyer ki nou pe update nou database ek sa bann lenformasyon, e se sa ki pou ganny servi par PUC dan son loperasyon pour vin en pe, pour improve son sistenm kominikasyon e fer li en pe pli efficient. Apard proze pour lev nivo danm La Gogue, Msye Agricol i azoute ki osi annan plan konstri en nouvo danm Grand Anse Mahé, ki travay in deza konmanse pour realiz sa proze. En group etidyan pos-segonder in ozordi aprann plis lo ki mannyer pour ed bann viktim VIH sida atraver lapoezi. Sa ti atraver koze organize par Minister Lasante ek lorganizasyon Bling Bling Poetry. Zot in envit en poet sorti Rwayonm Eswatini pour fer sa. Ntobi i en poet. I osi en zofisye progranm pour VIH sida dan son pei, Rwayonm Eswatini, ki ti koni konman Swaziland avan. I ti pe partaz sitiasyon sa maladi dan son pei avek sa group zenn ozordi. Avek 27 poursan zot popilasyon ki annan sa maladi, Ntobi dir ki annan bokou travay ki pe fer pour ed bann ki afekte, tel ki bann progranm dan sak lavil, menm en lopital spesifikman pour bann dimoun avek sa maladi. Se Raspiek, manm fondater Bling Bling Poetry, ki'n envit li festival lapoezi. Pour Ntobi, menm si i en poet, i pa ti'n mazin lapoezi konman en terapi. Poetry therapy. Is that used a lot in your country? No. In fact, I had not heard about poetry therapy before Tony asked me to talk about it. But it's something I'm definitely looking into doing as a poet, you know, practicing it, especially in my country where we have an HIV pandemic. As the therapist, maybe you tell a poem or you recite a poem to affected individuals. And then with the other type, it's the clients or the people that are affected, the victims, they get to write about whatever it is that they're affected with. And yes, so it's just a way of just writing and expressing your feelings. And for therapy, just like music can heal, poetry can also heal. Sa aktivite pe fer a lokazyon lasemenn Safer Sex ki tonm dernyen semenn Mars toulezan. E i osi a lokazyon festival lapoezi Bling Bling Nord ki pe fer depi le 19 Mars ziska demen. Well, i al anliny avek nou moto, to inspire, to empower. Se sa ki nou vin fer. Nou servi poezi pour en medium, as a medium pour nenport kwa. Annan de ler nou travay avek drugs addict, la nou pe koz en pe lo HIV and AIDS, nou osi travay avek prizonnyen, nou travay avek nenport kwa, as long ki nou pe inspire e empower. Lo kote Minister Lasante, zofisye ansarz progranm prevansyon ek kontrol VIH sida, Sabrina Mosbe, i dir ki sa i en bon linisyativ e ki lapoezi i osi kapab ganny servi pour donn plis lenformasyon bann zenn. Levidans in montre ki letan ou edik bann zenn an servan bann, parey nou dir, edutainment, lanmizman, i pli fasil pour zot kapab anmas sa bann lenformasyon pli byen. E alor, se pour sa rezon ki nou deside zwenn avek Bling Bling pour nou servi sa poetry as en lot medya pour transmet lenformasyon avek nou bann zenn. E parey nou'n war, se fer sex, i pa zis about abstinence, reste senser, servi condom, i annan plis ki vin avek, e ozordi nou pou profite pour etidye, pour edik sa bann zenn lo sa bann lezot fason. E par egzanp, si i annan bann zenn ki practice oral sex, nou pou bezwen eksplik zot ki mannyer pour fer li byen, ki pou anpes atrap maladi oubyen transmet bann maladi ki ganny transmet par sex. Sa bann zenn i sorti plizyer lenstitisyon pos-segonder, tel ki Lekol Lavizyel, SIAD, Lekol Letid Biznes, SBSA, parmi lezot. Zot ti tre enterese avek diskisyon ozordi, sirtou pour servi lapoezi. I annan en ta keksoz ki pas dan ou latet ler ou dan en sitiasyon parey HIV, manke i annan ki pe mazin suicide, lavi in fini la, be si sa dimoun konmsi in get through it, apre in express son feelings, prezan ler i tande i kapab sanz son lavi osi. Mon krwar it's a very good idea, akoz zenn konmela, parey mon'n ganny en pti lenformasyon, i annan bann 15 an ki annan HIV isi. So, it's a very big problem, akoz sa nou future. Si nou pa'n byen montre nou zenn ki mannyer pour grandi, ki mannyer pour fer bann keksoz byen, nou future i en pe dan problenm. Marie-Agnès Ali e Sabine Lafortune i le de travayer sosyal ki ganny pli gran rekonesans sa lannen pour zot 25 an servis. E sa ti dan kad seremoni award Minister Zafer Lafanmir ki ti fer kot Sant Baha'i Rocklane apremidi. Zot ti resevwar zot award avek Prezidan Danny Faure e Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Mitcy Larue. Dan son diskour pour sa lokazyon, Minis Larue ti remersye tou bann travayer sosyal e osi lans en lapel avek bann ki'n arete pour rekonsidere pour retourn dan sa minister pour vin donn sipor zot bann koleg. Lazournen Travayer Sosyal i selebre tou le trwazyenm Mardi dan mwan Mars, ki fer ki ti pli boner sa semenn. Sa seremoni award ki ti asiste par Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, ti marke par moman refleksyon, prezantasyon poenm e lezot par bann travayer sosyal zot menm, zot bann zanfan e etidyan NIHSS. Me aktivite prensipal ti prezantasyon award anyel ki rekonpans bann travayer ki'n fer 10 an e plis. Sa fwa si, i annan selman kat travayer ki'n ganny award. Dabor, Madanm Debra Melanie e Manmzel Louisa Bibi, ki toulede ti konmans travay an 2007 e ki'n ganny rekonpanse pour 10 an servis. Tandis ki Manmzel Sabine Lafortune, en travayer sosyal senior, e Madanm Marie-Agnès Ali, en travayer sosyal prensipal, zot, zot in fer 25 an servis. Toulede Sabine e Marie-Agnès ti konmans travay an 1994 e zot bann graduate dan zot domenn. Mon santi mwan ase fyer pour fer 25 an, i en long letan, i pa'n toultan fasil, me selman avek perseverans, petet nou'n arive fer li. Mon bann akonplisman, mon'n nobou kapab al liniversite e pour mwan akeyir leksperyans san en zanfan avan, epi ler ou resevwar ou zanfan, ou santi ou konmsi ou a dir ou ganny sa leksperyans pour ou donn li, instill sa bann values, sa bann prensip dan li. I annan ups and downs, i annan moman kot ou mazinen pour dir, mon fer li dernyen letan. Me selman ler ou resevwar en lot kliyan ki vini, i dir ou mersi bokou, i relev sa nide of arete. I fer ou realize dan 25 an depi mon la, ou a krwar mon santi mwan en pti pe mon'n vyeyi dan sa profesyon. Akoz i ti premye louvraz ki mon ti swazir direkteman ler mon ti sorti Politeknik. E pandan sa 25 an, mon'n war mwan kot mon'n fer fas ek en kantite defi an term travay, servis ki ou fer anver lezot. Me anmenmtan, mon pou dir osi ki mon'n santi mwan mon'n akonpli en kantite. Santi ozordi, mon annan en serten matirite ki mon krwar mon'n reisi gannyen gras a swa sa travay. Akoz mon rankontre bokou dimoun dan diferan sitiasyon. E zot leksperyans i permet mwan, konnen, konpran zot pli byen, me anmenmtan i kapab fer mwan get mon lekor osi en pti pe. Lo ki fason mon fer fas avek bann difikilte, ki mannyer mon antreprann lavi an zeneral. Okour sa seremoni ti osi annan en prezantasyon tez ki Marie-Agnès ti fer pour son degre. Minis pour Zafer Lafanmir ti annan bann mo lankourazman pour bann travayer sosyal, malgre bann defi ki zot fer fas avek. I am proud to say that through my interaction with the families I meet and the reports that come to my attention, I note that many bridges have been built and partnership with our other stakeholders fostered to help alleviate the difficulties of those requiring the assistance of social workers. My dear social workers, strengthening partnership with the community will not only promote strong human relationship and allow you to overcome the many challenges you face in your work, but will also bring about more positive results. Minis osi felisit Prezidan Danny Faure pour langazman ki i ti fer pour etabli en partenarya avek Liniversite Edith Cowan Lostrali, preski 20 an pase ler i ti ankor Minis pour Ledikasyon, pour formasyon bann travayer sosyal. En linisyativ ki dir in aport bokou fri avek bokou plis profesyonnel dan sa domenn ozordi. Seksyon Occupational Therapy kot lopital North East Point in ganny en nouvo lakwizin spesyalize pour bann pasyan ki annan en dezabilite fizik. Sa i enn parmi trwa renovasyon ki'n ganny fer lo sa lopital atraver diferan donasyon ki'n kout anviron 156 000 roupi. Sa nouvo lakwizin in fer espesyalman pour bann dimoun ki annan en dezabilite fizik, parey en dimoun ki pe servi wheelchair, pour fasilit zot reabilitasyon. Kot zot pou aprann fer bann keksoz parey kwi manze ek netwaye, ki pou ede avek tranzisyon letan sa bann pasyan i retourn dan lakour. Be it ou dan wheelchair oubyen ou pe marse avek en bekiy, i aksesib pour zot marse fer letour la anndan. E tou bann keksoz i a zot oter pour zot servi. Sirtou parey pasyan dan wheelchair, i difisil ennler dan lakour pour zot trouve pour dir pour kapab servi en keksoz. So isi i montre en model ki mannyer dan lakour nou ti ava swete i ete pour zot. So tou keksoz in ganny fer according to en standar ki aksesib. Parey nou stress lo aksesib kot, dan lesans kot zot kapab reach zot sink, reach zot countertop, pour zot kapab pran tou zot keksoz, pour zot fer zot keksoz zot menm. Konpare avek en lakwizin normal, tou bann keksoz dan sa lakwizin i fasilman aksesib pour en dimoun ki pe servi wheelchair. Sa nouvo lakwizin in vin en realite gras a donasyon fer par lotel Constance Ephelia ek lakonpannyen lasirans HSAVI atraver The Friends of North East Point Hospital and Hospice. Nou bezwen fer sir ki sa ki sorti dan lakwizin i of high quality, ki tou keksoz i prop, i pa konmsi dan bife, keksoz ki zot met zot disik, zot dile, zot isi laba, i dan en condition ki napa zannimo, keksoz ki pou antre ladan, ki fer sir tou keksoz in byen, in a proper condition pour servi pasyan osi ek travayer lopital. Chairman HSAVI, Lambert Woodcock, ek General Manager lotel Constance Ephelia, Stephen Duchesne, ti remet sa bann donasyon avek Minis pour Lasante Jean-Paul Adam resaman. To once again show the partnership that we have with the different businesses that are recognizing the very important work that's being done by our healthcare workers here at this site. There are many challenges at North East Point, not all of which can be addressed in one go. The plans that the government are putting together is very much to look at this site as a center of excellence for people who have specific needs, for the elderly, for persons who have cognitive challenges, dementia, Alzheimer's, people who have mobility challenges. Putting all of these facilities into one area is a key part of where we want to go. Travay renovasyon in osi fer lo lakwizin prensipal lopital North East Point ek Hospice. Se lakonpannyen konstriksyon MS Builders ki'n fer sa bann travay renovasyon ki pou ede amelyor swen ki lopital North East Point pe donnen. Lapolis in dir ki Sean e Shane Labiche, 14 an, sorti Perseverance, in ganny raporte manke. Manman sa de garson, Agnès Dubel, in raport ek lapolis ki Sean i manke depi en mwan e Shane depi Lendi sa semenn. Mersener koni konman Mike Hall, ki ti diriz latak mersener ki pa ti reisi le 25 Novanm 1981 kont gouvernman Prezidan Albert René, in selebre son 100 an laniverser. Sa veteran konfli Lafrik ti selebre sa levennman avek fanmir e zanmi kot son lakour Durban, Sid Afrik. Sa i enkli bann ansyen manm 5 Komando, son group mersener ki ti vin popiler atraver film The Wild Geese. An 1981, sa mazor, ki ne Grann Bretanny, ti diriz en konplo pour tir gouvernman Albert René o pouvwar, li avek en group ki ti pe antre dan pei konman bann zwer rugby. En batay fizi ti deklare kot erport Pointe La Rue, kot en sel solda Seselwa ti perdi son lavi. Bann mersener ti evantyelman sove apre ki zot ti hijack en avyon Air India, e pli tar zot ti al dan prizon pour hijacking. E avan nou termin bilten, nou revwar bann gran tit. Lasanble Nasyonal pa'n reisi tonm dakor lo prozedlwa lo lamannman saler servis piblik e deba pou kontinyen pli tar. 84 fanmir ki ganny lasistans welfare i aprezan kapab fer zot komisyon debaz atraver sistenm kart elektronik STC. Minister Zafer Lafanmir in rekonpans de son travayer ki'n fer 25 an servis dan kad son seremoni award anyel ki'n fer apremidi pour koensid avek lazournen bann travayer sosyal ki ti Mardi. E Premye Minis Britanik Theresa May in ganny ankor de semenn pour vin avek en solisyon konkret pour demars pour sorti dan Linyon Eropeen. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour sa Vandredi swar. Mersi pour zot latansyon e bonswar.